vlakovima. Spremi se za vožnju ti, moćni je vlak. Spreman, brzi, tako ja. Moćni je vlak. Društvo to baš je drago. Moćni je vlak. Moćni čas, spremi se i sredi nas. Brzo stižemo u spas. Dobro stvari riješimo tragedno. Mighty Express. Spremni za lansiranje. Ovo je posljednji sanduk, Matko. Sve je utovareno, Amanda. Penny će uskoro povesti tebe i razred do muzejske stanice. Ovo će biti najbolji školski izlet. Jedva čekam da vidimo izložbu kometa. Od čega je napravljen pravi komet? Je li to samo golemi svemirski kamen? To je asteroid. Kometi sadrže led, ledenu prašinu i plin. Kao velika svemirska snježna gruda. Bilo bi super biti prvi astronaut koji je sletio na komet. To bi bilo i više nego super. To bi bilo čuču je! Svemir će morati pričekati. Imamo još puno posla. Pokret! Vidimo se kasnije kod muzejske stanice. Čuču, juhu! Stižemo na muzejsku stanicu. Volim ovo mjesto. Potrubit ću. I evo, vrijeme je da se mega ključ baci na posao. Idemo sagraditi komet. Prema ovoj maketi, komet je lakše izgraditi nego što sam mislila. Znači, imamo dosta vremena prije nego što Penny stigne sa Amandinim razredom. A da onda mi odemo na mali izlet? Može! Juhu! Angard! Genijalno! Grrr, ja sam dinosaur! A, dinosaur! Totalno otkačeno. Mislim da će ovdje biti još bolje kad izgradimo komet. Komet! Toliko smo se zabavili da sad nemamo vremena izgraditi ga. Sve ćemo napraviti na vrijeme, jer se mehaničar Matko i Liza bacaju na posao. Ja imam vlak pun djece spremne za izlet. Kad bi bar imali astronaute da odletimo u misiju. Kako cool! Tko bi rekao da ovdje imamo toliko astronauta? Svi ćete doći na red. Liza, želiš li ti prva poletjeti? Naravno da želim. Onda odijeni odijelo. Ovdje je upravljački centar. Sve je spremno za poljetanje. 3, 2, 1, poljećemo! Juhu, da! Super! Ti i Liza ste ovaj izlet učinili čudesnim. Amanda, znaš kakvi su vlakovi? Tako mi to radimo.